Hoile bi Bible kotha koi ase, your labor for God is not in vain. Prabhu Yishu Christ karone apni aru moi para kora laga mehnat, porishram, kam tu hole misa misi nohobo koi kene koi ase. Itu topic te ekta duita kotha ami yate share kuribo de. Apni koi thakibo pare, moi laga jibon bhor tu hole faithful ekta hoi kene Isor laga seva kurishe. Apni koi thakibo pare, apni laga life tu hole Isor ke sacrifice kuri kene Isor laga seva kuri ase aru kuri thaki ase. Apni kobo pare, moi laga dhon sompoti para, moi laga paisa taka para, moi laga time para, moi laga pratna para, moi laga alag alag ji ase, moi logote gift, etu gift tu loi kene Isor laga seva kuri kene ahi ase. Kiman jon eneka bi koi thakibo pare, moi Isor rajyo karone eku kuribo naparile bi pratna kuri ase. Isor rajyo manu khan karone, Isor rajyo karone. Ami eku kuribole naparile bi, moi Isor laga naam te fasting prayer kuri ase. Besi manu eneka proshno thakibo pare. Hoile bi moi bisai thaka blessing tu moi kile na dekhe? Etu proshno thakibo pare de. Kiman jon bhabna kuribo pare, moi iman kam kurishe hoile bi, moi aji kun bi moi laga kam tu najane. Moi iman kam kurishe, kun bi moi ke appreciate nokore. Moi iman kam kurishe Isor karone, kun bi dhanyabad bi nade. Moi Isor karone moi iman hard work kurishe. Iman hard work kurishe. Moi Isor karone kam ekta kurishe. Hoile bi kun bi moi ke najane. Eneka mon buki kene thaka bi hobo pare de. Moi di kene bi kun bi naam loa nai. Moi kuri kene bi kun bi naam loa nai. Moi para kora laga dedication, moi para kora laga sacrifice, moi para kora laga modot, alag alag tarika para moi koi ahi ase hoile bi, moi laga naam tu nai ho etu prithibi te. Etu prithibi manu tu moi tu eku bi dhyan na dhyan nishina bhabna kore ho. Mon te eneka bhangi kene bi thakibo pare. Prithibi laga manu ekta hoa karone ami khan kam kurishe koile tu kiba ekta reward, nohole bi kiba ekta wages tu pabole mon jai. Na paise koile tu ami khan kam kora tu khushi nalage. Ami khan kam kuri kuri kene agar moi para etu kam laga wages tu na paile, dam tu na paile, we feel bad and discouraged. Ami khan mon bi bikhai aru ami khan discourage bi hoi. Etu prithibi laga niyam ase. Aru etu prithibi laga manu Isor laga bacha khan ke Isor para eneka koi ase de, ekbar Isor kotha puri kene sabo. Hebrew chapter 6 laga 10 te eneka koi ase, God is fair and he will remember all the work you have done. Isor tu fair laga Isor ase. Isor tu unrighteous nohoi. Isor tu unfair kora laga nohoi. Isor tu pahori ja laga Isor nohoi. Hoile bi Isor tu hoile sob ke fair kora, sob ke honor kora, sob laga kam ke buja ekta ase. He will remember all the work you have done. Apni juntu kam Ishwar karone kurishe, etu kam hoile Ishwar yaad kuri kene ase. Praise the Lord. Tai yaad kuri kene ase. Oh, manu, prithibi laga manu yaad nokorile bi, ami laga Baba Jehovah yaad kuri kene ase. Praise the Lord. Prithibi laga manu moi laga kam ke najanile bi, moi laga creator, moi laga master, moi ke jibon, saas dali dia, jibon dia Ishwar hoile yaad kuri kene ase. Ahi puri sabo. He will remember that you showed your love to him. Ishwar karone juntu morom apni dekhaise, Ishwar rajyo karone juntu morom apni dekhaise, etu tai pahora nai. Ishwar laga morom keneka manu ke dekhaise? By helping his people. Ishwar laga manu khan ke modot kuri kene, kotha para, pratna para, poisa taka pra thanda pani ek cup hoile bi di kene, hospitality kuri kene, taila bujha ke olop bukhi kene, modot kuri dia, ki ki bi kurile apni Ishwar rajyo karone. Bible koi ase, he will remember that you showed your love to him by helping his people and that you continue to help them. Apni etu juntu kam Ishwar karone kurise, etu Ishwar paura nai. Sabi to kiman dangor kotha ase. Ishwar paura nai de. Aji juntu office aji moi khan banabole parise, etu office te jiman bi modot kurise na, manu paurise hobola, ami bi paurise hobola, deacon board bi paurise hobola, apni la sathi bi paurise hobola, hoile bi apni pra kora laga kam tu Jehovah Baba pra Ishwar paura nai. Praise the Lord. Reward na, ami khan dia tu bhal nai. Dibole napare. Hoile bi reward tu na Ishwar pra dibo goi ase to. Blessing tu na Ishwar pra dibo goi ase to. Wow. Aru ekta scripture te sabo. 1 Corinthians chapter 15 laga 58 te koise, "Your labor is not in vain in the Lord." Baba Jehovah karone apni pra kam kora tu hole misa misi na jabo de. Bala biswasi khan. Etu karone bala biswasi khan, Ishwar tu ketia bi moi la kam ke na paure kuri Ishwar kam kuri na jabi de. Bible koi ase hunibi. 1 Corinthians chapter 15 laga 58 te. So my dear brothers and sisters, stand strong. Stand strong. Don't let anything change you. Moi laga priyo dada bhai bhoni, biswas te strong hoi kene thiyo hoi thakibi. Etu juntu biswas te apna khara ase, etu biswas pra apni ke badli nokoribi de. Don't let anything to change. Eku kotha pra etu biswas pra hilibole nadibi. Always give yourself fully to the work of the Lord. Apni hodai Prabhu laga sewa te fully devoted hoi kene sewa kuri thakibi. Kile koribo lage sewa? Kile koribo lage? Ishwar kotha hunibi de. Bible koise, "You know that your work in the Lord is never wasted." Ishwar laga naam te juntu kam korise, etu misa misi nohobo. Manu misa misi banai dibo pare, ami najane, hoile bi Ishwar koi ase, misa misi nohobo. Praise the Lord. Hallelujah. Bala biswasi khan, apni laga kam Baba Jehovah karone kora tu misa misi nai de. God is not unjust. He will not forget you all. Apna aru moi laga Baba Jehovah tu hole odhormi nohoi, tai na. Aija nisina apni bi koi thakibo pare. Hoile bi apni laga final word tu hole, conclusion tu hole eneka hobo lage. Moi laga Baba, moi laga Baba Parmeshwar, moi laga kam ke napahore. Isaiah pra ki koise koile tu, moi iman dukh korise. Isaiah chapter 49 laga 4 te pai thake. But I say, I have labored in vain. Moi pra kora kam tu misa misi korise niki? I have spent my strength for nothing at all. Moi laga takot tu misa misi kharcha korise niki? Hoile bi Isaiah pra koi thake. Yet, what is due to me is in the Lord's hand. Hoile bi, moi ki pabole ase? Juntu kotha moi pabole ase, moi Baba Parmeshwar laga hath para he pabo. Moi laga fruit, moi pra kora laga reward, and my reward is with my God. Moi laga reward, moi laga protipol Baba Parmeshwar logote ase. Aji apni aru moi Isor ke eneka kobo lage, Isor, moi ki kam kuri ase apni laga sewa. Let not your heart be troubled, my dear believers. Apni laga heart ke komjor nokoribi de. Strong hoi jabi. Isor laga biswas te khara hoi jabi. Isor laga sewa kuribi. Hallelujah. Jetia apni ekta mon hoi kene, mandali ekta mon hoi kene, believers ekta mon hoi kene, kam kora sathi ekta mon hoi kene, Jetia mota maiki ekta mon hoi kene, jetia ministry partner ekta mon hoi kene, jetia Isor la kam kuribo, Isor pra etu kam ke fruitful kuribo, reward dibo, blessing dibo, extend kuribo. Praise the Lord. Success kuribo. Success kuribo.